Arni ingsamai birta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Non arni ingsamai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi lang pon isi nang. KSA Lumding Road atum pen Dhansiri MAC constituency keparlo pon angkang along Head Branch Committee kethom lapen Unit hini atum chelangsi bike pachejeng ajaimek kedeng pon. Sangpi basapi kini keso ke pen kepangji abangpi pen se kechelangji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kerap kachohang. Umlangpher Town Committee keparlo pon angkang along pen penang an rong arat atum pen ning kangsam alamthe chepaklang pon. Longri Kre-ini Sar Habe Amei atum pen pherangke amei ni ponsi binong engleng lapen ari sangho atum aphan kangsai ponji aphan pangdak pon. Non birta puthot angton pen lang pon isi nang. Vosik niphai krepho arni Karbi Lo Charli Asong Lumding Road aro Diphu District Committee keparlo pon angkang Dhansiri MAC constituency keparlo pon angkang kethom a Head Branch Committee lapen ke Unit hini atum chelangpet pensi Dhansiri MAC constituency keparlo pon angkang along bike pachejeng ponsi Karbi Lo Charli Asong achethe pading nang DCRF PRF paprai vek nangji pusi kehang tarang pon par omplup. Alanglitum pen labangso bike scooty pachejeng pon athe labangke Dhansiri MAC constituency keparlo pon angkang along lo charli anat kepaprangdun thekji lapen non ove kimi ariso ejang atum semi raki hormu mate drugs pen kechepehlo pon thekji aphan la-anchot kalilangsi Forest Department atum pen DCRF, PRF keparlo pondet alam aphuthak semi prapjin pen che-en thusi Dhansiri MAC constituency keparlo pon angkang along kedukdet arat atum aphan KAAC Land and Revenue atum pen prapjin pen patta piserak nangji. Lapen kedamtang arni BJP amei along pen semi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lamchak kachipi pon Dhansiri MAC constituency angkang along pen semi tovar lang me pen chenglok kaprek prek kachingthur asai semi keklem ponji aphan lamchak chipi ponlo. Lasi prapjin pen lahai lamchak semi papleng serakji aphan si alanglitum pen choningri pon. Labangso bike rally kedeng pon nangkok ma puke nelitum ajak dingtui pen labangso kachingvai do. Lapen nelitum pini labangso akaprek asai le nelitum kedeng pon kali. Ladak under Dhansiri constituency arlo nelitum Karbi Lo Charli Asong mate KSA ropho do. Lake number 1 abangke KSA Upper Dillaji Branch Committee, lapen number 2 abangke KSA Kakuti Ronghan Branch Committee, lapen number 3 abangke KSA Doldoli Branch Committee, lapen number 4 abangke KSA Upper Hem Unit, lapen number 5 abangke KSA Lower Habian Unit. Labangso ropho alanglitum President lapen Secretary kedo-an alanglitum chingrumsi labangso Dhansiri arlo non ove kimi atum aphan ilitum kosonsi kecharli aphrang kepon nangjima, non ove kimi atum aphan kosonsi ara raki hormu mate hor pen chenglok cigarette doma ilitum kecharli kosonsi kemeji lahai drugs angton kepairi pon ma ilitum isi jakong dak ropho chingrumpet pen jakong kachepharang labangso a bike rally kedeng pon nangkok ke nelitum pinan dak Karbi Lo Charli Asong mate KSA klembangphu bangphi atum ke-ongdung nelitum nangchetonglo lapen laso bike along kecharli ta kavedet pu kali, nelitum dak kethekthedet pu ta kali, dak ke-ongdung ariso ejang atum pinan kethek kere mate educated sitame dolo. Bonsitame non puta nelitum dak Dhansiri constituency arlo ke BJP sorkar le vangta, Congress sorkar le vangta nelitum voreng avar sai sitame ke kelongdun thekdam longle. Hala abang ta ilitum isi ningduk asonsi nelitum pini chepaklang ponlong. Lapen neli pu ke Dhansiri arlo kesung pulo tangte kopilo non ke ilitum DCRF lapen PRF labangso alongle pulo tangte dak ke pi apotsi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council akhai Doctor Tuliram Ronghang CEM aphan kachorong ni nangkok abang ke pini nelitum kipu dam angtum abang ke ha dak Birla Gate pen vangpo ho Hapjan Aryap pen an abang ke pura raisas abang ke ha Dordoli an abang ke lake DCRF lapen PRF alongle si do. Labangso alongle aphan me, alangli Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang kedamtang sitame dak Upper Hapjan Upper Hapjan apathua along klam along alangli mass joining BJP along sitame ke-ongdung amuluk along alangli lamchak chipi ponlo, alangli lamchak kachipi ateng hadak pulo tangte, dak prapjin pen dak Dhansiri PRF DCRF alongle ke prapjin pen ladak patta pi ponpo lapen dak abangke permanently dolongpo pusi alangli dak Dhansiri arat a-Karbi kedo-an dak PRF DCRF kedo a-Karbi kedo-an aphan sitame alangli ning pathe ponlo. Sitame labangso alamthe alangli kachechak abangke nelitum mesenlo. Sitame alangli komantusi nelitum aphan labangso patta nangkepi ponpo pu ta hala abang ta nelitum arju nangkokpo. Ke Doldoli 19 lakha kresirkep Dhansiri arlo keparlo, labangso keparlo along ilitum Karbi Lo Charli Asong aro arim mane branch ilitum ropho do, la ropho chingrum pen pini ilitum ladak Sirmumu Patu aklam pen ha Dhansiri ahithi an ilitum pi apotsi pini labangso bike rally do dam nangkok ma pulo tangte sonni aphuthak lo nelitum ison abang lalo. Jasemet pet pini nelitum Dhansiri ahavar along lang, ahomosti along langdam pulo tangte phan pharo isi angbong ke phan phokep ke kaprek kaprek akhei atumsi dak nangchobochedunlo. Phan phokep abangke Karbi akhei atumsi bochelo. Bonsitame la phan phokep along jasemet pet Karbi akhei atum kedo barim atum abangke phan phlikep ke lake DCRF, PRF si parlodet. Phan kep angbongsi NC along Karbi atum dolongchot. Lasi labangso ahavar along ke jasemet pet pini penap ningkan phokep throkkep pule kedo kali, Karbi Anglong district ta kimke ako aphrang pensi nelitum labangso arong, labangso ahavar nelitum dolo. Pini pen neli pen lakha dam pulo tangte ove throksi an nelitum labangso ahavar along dolo. Bonsitame neli pen ove throksi lo pulo tangte ladak ke ningkan pharo thom abat ta dopo. Bonsitame pini arni an abangke nelitum aphan abangke thirthip kedo adim anta pini arni abangke nangpithekthe, lapen nelitum ning dukpik, lasi kevangjilang apor sitame nelitum aphan la kedo thirthip adim nelitum aphan nangpithekthe pulo tangte nelitum kaprek prekjek tame nelitum chesong pon nangkokpo. Pi apot ma pulo tangte asorkar tin le Karbi Anglong Autonomous Council chari sita, Congress le nangchari sita, ASDC le nangchari sita, non BJP le nangchari sita, jasemet pet Karbi dak Dhansiri ahavar along Karbi kedo ahavar along ke kachingthur amu pen chenglok, voreng varsai punoi, ajar ahin tame nelitum aphan abangke ekelang rop ekelang pho mate pi pateng po pateng ason si nangkevi pinak apotsi nelitum ningkan throksi kera thom chechak-etlo. Lasi pini pen ke nelitum Dhansiri ahavar along kedo barim a-Karbi atum ta pini pen nelitum chechakchelo. Nelitum kelong nangji ateng, kachingthurdun nangji ateng, kedo longji, kedo kethakji ateng pen nelitum aphan padolong nangpo. Kedamtang apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Upper Hapjan along alangli kevang, halaso ta nelitum dengnulo, chorolo, alangli nelitum ahavar kevang chengpo, alangliphan nelitum chorolo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pining pen ningkan throksi kera thom pleng-etlo. Bonsitame ningkan throksi kera thom pen pleng-et aphi ladak CEM abang ko-an ne khi-etlo, dam-etlo, ko-an ne sorkar atum Congress ta nangcharilo, ASDC nangcharilo, bonsitame halabangso EM CEM kedambomlo, vangbomlo, bonsitame alangli Dhansiri ahavar Karbi akhei aphan alangli kachinghon do pu dak abangke ilitum ta angthek theklonglo. Halabangso alangli dak Hapjan along, alangli henlo dak Karbi area along, Karbi kedo ahavar along, Dhansiri ahomosti arlo kona kona ne dam thai thaipo. Bonsitame Karbi ahavar along kevang cheng pulo tangte Doctor Tuliram Ronghang henlo. Lasi alangliphan sitame haladak lamchak pi ateng pen dak DCRF nangphri pipo, longle patta Puthimia kemang pen longle patta nangpipo, kachingthur avarsai nangpipo, ringvel nangpipo, penang an alangli halabangso arni alangli lamchak tekang. Alangli kaningje ke, neli ke kechaklo pulo tangte akhli ta akhli pusi pu. Lasi nangli jongsi Dhansiri arat akesung akeningri aphan pajokji, nangli langji pulo tangte aphrangsi nangli kechak chot abang chokche. Nangli aphrangsi la kechak tang apor abang nangli aphilo pulo tangte Dhansiri arat akesung akeningri pen jokpo, lapen kejok anilo pulo tangte nelitum Dhansiri arat, a-Karbi arat pensi nangli kengri vang pen nangliphan mir alek nangpaiji. West Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlopon Bortholso Rupsing Timung arong amekar Kangbura Terang achor sangpi Basapi Tokbipi kidney keso kacholong kepangji ningkan hini an sose tanglo. Kangbura Terang semi achor Basapi Tokbipi aphan keso pameji aphan pusi kisi kechelang aphan semi alanglitum longle phelang pen chenglok alanglitum hem rit along kechepangreng asong kedo-an semi chejor thailo. Bonsitame pini arni ta labangso keso kemeji aphan angthek thek pon longledetlo. Alanglitum non abangke keduk thektiklo, ane om kechoji aphan ta kesung dokoklo. Lasi non labangso keso pen kepameji aphan alanglitum pen sitame dihin kesung dokoklo. Lasi labangso kesung along sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen ke local MAC Longbison Bey atum aphansi nangrap vektha pusi kesung kephodet ahemtun atum pen choningri pon. Lapen komane aning keme pen jongsi kerapdunsi ning hangli putangte account number 41067220344, IFSC code SBIN0004873, lapen Google Pay number 6901150657, lapen 9395178276 along birta iknon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Ke Kamura Terang. Ke neli chor amen ke Basapi Tokbipi. Ke nepo amen ke Basa Terang. Ke nangli ama sore so ningkan ko-an beng dolo? Ningkan hini ra ibeng lo. Ningkan hini ra ibeng. Lahelo neke nangthan si thekthe lo. Lapen lake keso kachelang aphan nangli keso kachel longle phari si chejor ai lo. Longle phari si jordet pen ta ako cheno jon chejor lo. Cheno jon chejordet pen ta ako me un-edet lo. Ke ne ta chelang thedet lo. Ma somlo. Doctor nangthan ke hala kidney hingno pulo. Lahelo neke. Kidney hingno. Neli chohang na thekthe alangtum mang. Sir Tuliram Ronghang. Nangrap iktha, neli kesung thektik lo. Be ne iklo nangke. Nangliphan ke amen ta pu ne nangpu ta hedelo ne iklo. Nang ne ik burup so so pu ne ta chinilo, nangke sir lo ko, nang ta nangrap tha ik. Dei. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong MAC constituency keparlo pon Umlangpher town keparlo pon angkang along pen sitame rat atum angbong kedodun kangtungte lapen edhak atum ke town keparlo pen ning arong alamthe sitame chepaklang ponlo. Athe kedamtang Vosik niphai 13 arni sitame Saradep Committee Hall along sitame rong 17 asarthe atum pen pherangke amei ni ponsi rong 17 arong sarthe pen rong amekar atum ke non amat ke town along kedodun ingtungte lang pusi alanglitum pen sitame lamthe chepaklang pon rintilo. Nelitum rong 17 arat arong ke amekar lapen asar kedo-an ta dak do-ikpetlo. Lasi nelitum kadokave seta nelitum town kedun theklang pu alamthe pensi nelitum pini press meet nangtum aphan nangchophai koklo. Bonta penang an arat atum abangke town committee keparlo pon thek apot KAAC Deputy Speaker Abhijit Kro aphan kachoro pajir pon. Lapen lapu anat town committee keparlo pon angkang an pen sitame tongsekot pen kachingthur asai keklem ponji aphan PMAY-U ahemso sitame pi ponsi kimrang pon bomlo pusi hadak kedo arat atum pen pachini pon. Amri pen Hemare Bongrung, Karbi Longri Abirta. Abhijit Kro non ladak town nangdeclare abangke rat ke-ongdung arat chehoklo, ke-ongdung arat atum abang kachehok alo kot sela do, rong erong rong ni kekroidunde atum abang ta than paju pulote halatum abang ta kakhende abadetji pusi neli mathadam. Suri kardom pajirlo. Lasi nelitum patumi penlo la non PMAY-U pu town committee pen isi housing mate la pulo hemso, hemso kali labangke penang an ingdeng hini ahem kekim government mate Modi government pen central pen nangkipi do. Lasi labangso akam setame pini pen uploading mate la documents verification lahai chengpon bomlo. Lasi pini an nelitum kethek amlong lake hum 500 ahemtun atum ke non an abangke chokpon kekelo, lasi dolang keklempon nangji non 1000 bak ahemtun atum aphan keklempi nangji dolang. Lasi ladak arat atum setame aning samlo. Rongkon. West Karbi Anglong Dongkamukam Karbi Hemtun Tepi along Vosik niphai 15 arni longri 12 Karbi Amei atum pen pherangke amei kani pon. Binong Engleng, Thingbeng Engleng, Rustom Kramsa, Chandro Tokbi, Dhaneswar Bey alanglitum aphan bangpho atum aphan sitame Lumbajong constituency along mansi non abangke kangsai ponji aphan chesik ponlo. Longri 12 Karbi Amei atum pen Binong Engleng lapen ari sangho atum aphan ta aphong aphong hang ponlo, voiphit sitame alanglitum kevangvedet ajok pensi sai jokje pen non abangke Lumbajong constituency arlo amatsi ingsai ponpo. Laso kangsai pon along sitame alanglitum jongsi vangvedet mate thangnat abirta avedet le putangte sai jokje pen longri 12 Karbi Amei atum pen chingki chingvai ponsi horbong arnam sitame pupon nangkokpo pusi meiphu Mensing Teron pen pachini pon. Nelitum kedamtang tarik 8 arni elong adim along nelitum news mate pachethang along nelitum arjulonglo je do-an along barpi barso kimdetpo alam aputhak. Alangtum aphan pini tarik 15, pini nelitum Dongka hemtun alongsi alanglitum aphan kehanglo. Alangtum amen abang ke lapu helo, Binong Engleng, Thengbeng Engleng, Rustom Kramsa, Chandro Tokbi, lapen Dhoneswar Bey. Alanglitum si la Karbi karkli kaphejo adovan along barpi barso kekim dam pusi nelitum news along arjulong, mate pachethang along arjulong. Lasi alangtum aphan ko-ansi ahok ma ahok he ma pusi nelitum longri 12 Sarbe Amei ahin pen alanglitum aphan chophalo. Sita nelitum pini losoni nelitum penang an arat atum alangtum aphan pakengji aphan nelitum inghonglo. Sita alangtum vangvedet. Lasi non abang adin atarik ke thikthedetlo. Adin atarik ke nelitum non pathikthedetlang. Sita Lumbajong angkang alongsi nelitum alanglitum la bang kethom phli la Karbi karkli kaphejo adovan along alanglitum pa-an nangkeklempi apot alanglitum aphan Lumbajong angkang alongsi alanglitum aphan nelitum ingsai nangkokpo pusi pini bangso pachethang along pen nelitum nangpachinidetlo. Kardom. Non nelitum Lumbajong ahavar along alanglitum aphan hangpo. Jongsi Lumbajong ahavar along kehang pen jongsi alangtum vangve putangte nelitum Lumbajong asar, Rongkhang asar, Chinthong asar, lapen pu nelitum longri 12 ahamphang pensi nelitum arnam pudetpo alanglitum aphan. Chingvaipo koson arnam kipusi alanglitum aphan lason mo aphrang paklemkledetji aphan abangke nelitum chingvai sar pensi mane Rongkhang arnam, Lumbajong arnam, Nilip arnam, Socheng Dhenta arnam aphan nelitum ahai hangpo, alanglitum aphan kechok kechokche ke mo arnam si pabisarongpo nelitum. Horbong arnam teme nelitum pudetpo. Kehang pen jongsi Lumbajong angkang along nelitum hangpo, jongsi vangve, jongsi vangve putanglote nelitum abangke so dak abisar abangsi klem nangkokpo, Karbi arong hako pen aron abangsi nelitum klemdetpo pusi pini laso pachethang along pen pachinidak. Non nelitum Lumbajong along kehangji abangke, non abangke kapakengji kalilo. Alanglitum aphan kapakengji aphan ta nelitum tarik 4 kedamtang ta hanglo, aro non tarik 15 ta hanglo. Lapen ke non Lumbajong angkang along non abangke nelitum ke kapakengji kalilo. Alanglitum aphan kabisarpo. Alangtum pi apotsi kevangvedet ma? Laso alamsi nelitum abangke kabisarpo. Jongsi vangve putanglote nelitum abangke Karbi aron ajutang pen so dak akangsai mate horbong arnam sita nelitum ke pudetpo pusi pachinilo, kardom. Lapen Karbi Honghari adovan lapuson asai keklem abangke chokche thepiklo pusi Imbe Umaha Habe Kong pen lamthe paklangpon. Labangso pherangke amei along Mensing Teron, longri 12 Sar Habe Amei ameiphu Dhoniram Ingti, rapchunbang Rupsing Timung, rong asar Harsing Tokbi, Chandra Sing Timung, Rajen Kathar lapen ke Imbe Umaha Habe Kong atum chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Kili kechokche angdeng along abangke thepik yanglo. Athema alanglitum la bangphli atum kachoklem la abangke chokche dai yanglo. Athema ne do-an lo pote ilitum dak ke itum Karbi Honghari atum ke dak ke itum Riding Long adoan doji, Longri adoan doji, lapen itum dak ke than thili adoan itum kechibi do. Sitame halaso adoan along jongsi komane abangphu jongsi dak perem pechem dokok pote hala perem pechem sitame alanglitum isi akesung kepho ta dodo. Lasi alam abangke lake ahoklo, non nelitum arjulonglo, lasi la do-an along barpi barso ahem kimdet abangke lake chokche pik yanglo. Lasi alanglitum kechokche angdeng siksa ta prangni pulo sitame alanglitum chokche, nelitum chokchelo pu, alanglitum dak pini dak Dongkamukam Karbi Hemtun along sitame hanglo, alanglitum vangvedetlo, sitame laso abangke aputhak abangke lake chokchelo, lasi alanglitum aphan sodak pen ingsai nangpo, lake do-an along pulote alanglitum chini nai, badu sitame chini nai, mane sikur tame ba aron kimi atum sitame ba jat tame jat adhorom do atum sitame do-an along pote lake aron si damdelo, lake chokchelo, lasi prapjin sodak pen alangtum aphan ingsai vek nangpo, lapen alangtum jongsi dak vangvedetlo apot nelitum la Lumbajong bodi. Lumbajong ahavar along ahem abangphu adon abangke pupedetlo, Lumbajong ahavar alongsi mane adet atarik thik thedetlo seme prapjin pen alanglitum si vangve pulote nelitum ta ke hadak alanglitum aphan ingsai nangkok. Kardom, cholo. Abirta ke la-ansi kangton pon-iklo. Lasi dome thakme, kardom.